טרפון! Lasers here. These are pomegranates. מיר פרובירן דא פארצולערנען פרשת עקב ליל שישי. אונז זעמיר דא אין קדיתא, נעבן רב טרפון, דא ערגעץ האט רבי שמעון בר יוחאי געוואוינט, דא איז דא א בית מדרש אין די back פון אונז, און איך זיץ דא וואו די זון גייט אונטער דא, און מיר זינגען און מיר לערנען דא די ליל שישי, מיר גייען אביסל שנעל דא, ווייל זיי ווילן נאך גיין דאווענען דא מנחה יעצט. פן תאכל, קאפיטל ח' פסוק י ב, פן תאכל טאמער וועסטו עסן ושבעת און וועסט זאט ווערן און בתים טובים תבנה און שיינע הייזער וועסטו בויען, וישבת און וועסט זיצן און וואוינען אין זיי, ובקרך וצאנך און דיינע רינדער און דיינע שאף ירביון וועלן זיך פארמערן, וכסף וזהב און דיין זילבער און גאלד ירבה לך וועט זיך פארמערן דיר, וכל אשר לך און אלעס וואס געהערט צו דיך ירבה וועט זיך פארמערן. ס'איז דא געווען יעצט דא אזויפיל לעמעלעך מיט קיעלעך מיט מיט אלע מיני בעלי חיים וואס לעז זיס האט אונז ארומגעוויזן דא אין קדיתא. קענסט זען וויאזוי זיי האבן געשריגן צאן קדשים און זיי האבן אלע געשריגן בע. צאן קדשים! יעצט וואס געשענט אבער איז, ורם לבבך, דיין הארץ וועט זיך דערהייבן, וועסט זיך גרויס האלטן אין הארצן, ושכחת חס ושלום, וועסט פארגעסן את ה' אלקיך, דער אייבערשטער דיין גאט המוציאך וואס האט דיך ארויסגעצויגן מארץ מצרים פון לאנד מצרים מבית עבדים פון די הויז פון ווי זיי זענען געווען קנעכט, המוליכך דער וואס האט דיך געפירט במדבר הגדול והנורא אויף דעם גרויסן און פארכטיגן פלאץ דארט אין דעם מדבר, א פלאץ וואס איז געווען נחש, שלענג, שרף, וואס זענען serpents, יא, ברענענדיגע שלענג, ועקרב, און עקדיסן, וצמאון, ס'איז געווען א דארשטיגע פלאץ אשר אין בו מים, וואס איז נישט דארטן געווען קיין וואסער, המוציא לך, ער האט פאר דיך ארויסגעצויגן מים, וואסער, מצור החלמיש, פונעם פעלזן שטיין, פונעם שטארקן פעלזן שטיין, המאכילך מן במדבר, ער האט דיך געגעבן צו עסן מן אין מדבר, אשר לא ידעתן אבותיך, וואס דיינע עלטערן האבן נישט געוואוסט דערפון, למען ענותך, פון וועגן, כדי דיך צו פייניגן. וואס מיינט די מן האט מען נישט געטארט איבערלאזן אויפן נעקסטן טאג, האט מען נישט געמעגט נעמען מער וויפיל מען מעג עסן א טאג, און דאס איז געווען פאר זייער פיינונגען. ולמען נסותיך, און פון דעס און פון וועגן דיך צו אויספרובירן להיטיבך דיך גוטס טון באחריתך ביי דיין ענדע. ואמרת בלבבך, און דו וועסט זאגן און טראכטן אין דיין הארץ, כוחי, מיין כח, ועוצם ידי, די שטארקייט פון מיין האנט, עשה לי, האט מיך געמאכט איינהאנדלען את החיל הזה, די דאזיגן פארמעגן. זאגט דער פסוק, אויב וועסט דיך בייפאלן אזוי צו טראכטן, וזכרת זאלסטו געדענקען כי את ה' אלקיך, אז דער אייבערשטער דיין גאט כי הוא הנותן לך כח, ווייל ער איז געבט דיך כח, כח לעשות חיל, זיך צו, ער געבט דיך כח זיך צו איינזאמלען און איינהאנדלען פארמעגן, למען הקים, פון וועגן צו מקיים זיין, צו באשטעטיגן את בריתו זיין בונד אשר נשבע לאבותיך, וואס ער האט געשוואוירן צו דיינע עלטערן כיום הזה, אזוי ווי דו זעסט די היינטיגן טאג. והיה און ס'וועט זיין, אם שכוח תשכח חס ושלום, עסט פארגעסן את השם אלקיך, אז דער אייבערשטער דיין גאט, והלכת און וועסט נאכגיין אחרי אלהים אחרים נאך פאר פרעמדע אפגעטער, ועבדתם און דו וועסט זיי דינען, והשתחווית און וועסט דיך בוקן להם צו זיי, העידותי בכם, ווארן איך ענק אן, היום, היינט, כי אבד תאבדון, אז פארלוירן ווערן וועסטו פארלוירן ווערן. כגויים, אזוי ווי די פעלקער אשר השם, וואס דער אייבערשטער מעביר מפניכם מאכט פארלירן פון פון ענק, כן תאבדון, אזוי וועט ענק פארלוירן ווערן, און ס'וועט זיין א שטראף עקב לא תשמעון בקול, ווייל עטס האטס נישט געהערט צו שטימע פון השם אלקיכם פון אייבערשטן ענקער גאט. שמע ישראל, הערט צו דעם, הערט צו פאלק ישראל, אתה עובר היום, גייסט היינט אריבערגיין את הירדן דעם טייך ירדן, לבוא צו קומען לרשת צו ירשענען גוים, די פעלקער גדולים ועצומים נאך גרעסער און שטערקער ממך ווי פון דיך, ערים גדולות, גרויסע שטעט, ובצורות, און באפעסטיגטע וכגריכם בשמים ביזן הימל, עם גדול ורם, א גרויסע און שטארקע פאלק, בני ענקים, די זין פון ריזן אשר אתה ידעת, וואס דו ווייסט פון דיך אליין, ואתה שמעת, דו האסט געהערט אנדערע פעלקער זאגן מי יתיצב, ווער קען זיך דען אקעגן שטעלן, לפני בני ענק, פאר די זין פון די ריזן. וידעת היום, זאלסטו וויסן היינט, כי ה' אלקיך, אז דער אייבערשטער דיין גאט, הוא העובר ער דער וואס גייט פאראויס לפניך פאר דיר, אש אוכלה, א פייער וואס פארלענדעט, אזוי ווי א פייער וואס פארברענט מיט א שנעלקייט, הוא ישמידם, ער וועט זיי פארטיליגן, והוא יכניעם, און ער וועט זיי אונטערטעניגן לפניך פאר דיך, וירשתם, און דו וועסט זיי פארטרייבן, ואבדתם מהר, און דו וועסט זיי מאכן שנעל פארלוירן ווערן, כאשר דיבר ה' לך, אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערעדט וועגן דיך. אל תאמר, זאלסט נישט זאגן און טראכטן בלבבך אין דיין הארץ, בהדוף ה' אלקיך, ווען דער אייבערשטער דיין גאט וועט דיך וועט זיי אוועקשטויסן מלפניך פון פאר דיר, לאמר אזוי צו זאגן, ער וועט זאגן, בצדקתי, וועגן מיין צדקות, מיין ערליכקייט, הביאני ה', האט מיך דער אייבערשטער געברענגט לרשת צו ארבעטן און צו ירש'ן את הארץ הזאת, די דאזיגע לאנד, וברשעת הגוים האלה, וועגן די שלעכטיגקייט, וועגן די דאזיגע גוים, אשר מרעישין טוט זיי השם יתברך פארטרייבן מפניך פון פאר דיר. זאלסט נישט זאגן אז צוליב די צוויי זאכן, דיין צדקות און די גוים'ס רשעות, ביסטו זוכה צו ירש'ן ארץ ישראל, ווייל די אמת איז אז לא בצדקתך, נישט וועגן דיין ערליכקייט, וביושר לבבך, און נישט וועגן דיין רעכטפארטיגקייט פאר דיין הארץ, אתה בא לרשת קומסטו צו ירש'נען דא, את ארצם, זייער לאנד, כי ברשעות הגוים האלה, נאר וועגן די שלעכטקייט פון די פעלקער, השם אלוקיך מורישם טוט דער אייבערשטער דיין גאט זיי פארטרייבן מפניך פון פאר דיר, און למען און כדי הקים מקיים צו זיין באשטעטיגן את הדבר אשר נשבע ה' לאבותיך, וואס דער אייבערשטער האט באשוואוירן פאר דיינע עלטערן, פאר וועם? לאברהם, ליצחק וליעקב. וידעת און זאלסט וויסן כי לא בצדקתך, נישט וועגן דיין ערליכקייט השם אלוקיך נותן לך, געבט פאר דיר דער אייבערשטער דיין גאט את הארץ הטובה הזאת, די דאזיגע הערליכע גוטע לאנד לרשתה צו ירש'נען, כי עם קשה עורף אתה, ביסט דאך א פאלק מיט אן הארטן גענאק. זכור, געדענק, אל תשכח, זאלסט נישט פארגעסן, את אשר קצפת, ווי דו זאלסט דערצערנט את השם אלוקיך, דער אייבערשטער דיין גאט במדבר אין מדבר למן הים, פונעם טאג אשר יצאתם וואס ביסט ארויסגעגאנגען מארץ מצרים פון לאנד מצרים עד ביאכם, ביז ער איז געקומען עד המקום הזה ביז אין דאזיגן פלאץ, ממרים הייתם, און עס איז געווען ווידערשפעניגערס ביי עם השם, פארן אייבערשטן, ובחורב און אין חורב וואס מיינט ביי די בארג סיני, הקצפתם, האט עטס דערצערנט את השם אלקיך, את השם די אייבערשטער, ויתאנף השם, און די אייבערשטער געווארן אנגעפילט מיט צארן בכם און ענק להשמיד אתכם, ענק צו פארטיליגן, בעלותי ווען איך בין ארויפגעגאנגען אין הר אויף דעם בארג לקחת צו נעמען לוחות האבנים, די שטיינערנע טאוולען, לוחות די טאוולען הברית פונעם בונד אשר כרת השם, וואס די אייבערשטער האט געשניטן און געשלאסן עמכם מיט ענק, ואשב בהר און איך האב מיך געזוימט אויפן בארג ארבעים יום וארבעים לילה פערציג טאג און פערציג נעכט, לחם לא אכלתי, ברויט האב איך נישט געגעסן, און מים לא שתיתי, און וואסער האב איך נישט געטרונקען, ויתן ה' אלי, און דער אייבערשטער האט געגעבן צו מיך את שני לוחות האבנים, די צוויי שטיינערנע טאוולען וואס די ווערטער דערויף זענען געווען כתובים געשריבענע באצבע אלהים, מיט פינגער כביכול פונעם אייבערשטן, ועליהם און אויף זיי איז געווען אויפגעשריבן ככל הדברים אשר דיבר ה', אזוי ווי די אלע רייד וואס דער אייבערשטער האט גערעדט עמכם מיט ענק. בהר אויפן בארג מתוך האש פון אינמיטן די פייער ביום הקהל אין דעם טאג פון דער פארזאמלונג, ויהי און ס'איז געווען מקץ ארבעים יום ביי די ענדע פון די פערציג טעג וארבעים לילה און פערציג נעכט, נתן ה' אלי האט דער אייבערשטער געגעבן צו מיך את שני לוחות האבנים, די צוויי שטיינערנע טאוולען לוחות הברית, די טאוולען פון דעם בונד. ויאמר ה' אלי און דער אייבערשטער האט געזאגט צו מיך, קום שטיי אויף, רד מהר מזה, נידער אראפ שנעל פון דא כי שחת עמך אשר הוצאת ממצרים, ווייל דיין פאלק די ערב רב איך דאס ארויסגעצויגן פון מצרים, האט פארדארבן, סרו מהר, זיי האבן דאך שנעל אפגעקערט מן הדרך פון דעם וועג אשר צויתם וואס איך האב זיי באפוילן, עשו להם מסכה, זיי האבן זיך געמאכט אזא מעטאלנעם אפגאט, ויאמר ה', און דער אייבערשטער האט געזאגט אלי צו מיך לאמר אזוי צו זאגן, ראיתי איך האב געזען את העם הזה די דאזיגן פאלק, והנה עם קשה עורף הוא, עס איז א פאלק מיט א הארטן גענאק, הרף ממני ווער לויז פון מיך ואשמידם, לאז נאך פון בעטן, און איך וועל זיי פארטיליגן, ואמחה, און איך וועל אויסמעקן את שמם זייער נאמען מתחת השמים פון אונטער הימל, ואעשה אותך לגוי עצום ורב ממנו, און איך וועל דיך מאכן פאר א פאלק וואס איז שטערקער און מער פון אים. ואפנה און איך האב מיך געוואנדן צו די זייט ווי איינער וואס וויל שוין גיין, וארד און איך האב אראפגענידערט מן ההר פונעם בארג, וההר בוער באש און דער בארג האט געברענט מיט א פייער. ושני לוחות הברית, און די צוויי טאוולען פון דעם בונד זענען געווען על שתי ידי אויף מיינע צוויי הענט, וארא און איך האב געזען והנה חטאתם לה' אלקיכם, עטס האטס געזינדיגט פארן אייבערשטן ענקער גאט ועשיתם לכם, עטס האטס געמאכט א עגל מסכה, א קעלבל פון מעטאל, סרתם מהר, עטס האט שנעל אראפגעקערט מן הדרך פונעם וועג, אשר ציווה ה' אתכם, וואס השם יתברך האט אייך באפוילן, ואתפוש, אזוי ווי איך האב עס געזען האב איך אנגעכאפט, נישט איך האב זיי אראפגעלאזט, נאר איך האב זיי געפאלן פון זיך אליינס, נאר איך האב אנגעכאפט מיט כח בשני לוחות אין די צוויי טאוולען, ואשליכם, איך האב זיי אראפגעווארפן מעל שתי ידי, פון אויף מיינע צוויי הענט, ואשברם, און איך האב זיי דורך דעם צעבראכן, לעיניכם, פאר ענקערע אויגן. און ווייטער מיר זעהן בעז השם מארגן ליום שישי, ברוך השם לעולם, אמן ואמן, ארץ ישראל, כ'גיי מיך בענקען נאך דיר, קוק ווי שיין דאס איז, קוק ווי הערליך דאס איז. אוי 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 אוי. 24/7 food. See? In here. Oh, there's food always. Fill it up. Always food for them. With the flame. Let's feed them. What are you giving them? I gave them already, but they're waiting for the pastel. For what? Maybe I'll give them a little bit more. They're coming up? No. No. In the summer, we don't take them. Everything is dry in the summer. Zoin Kudashin! Zoin Kudashin! Zoin Kudashin! Give them a little bit of this. They're not בעלי מום, די חברה, הא? I mean, the mother's different because the mother's already much older than 1 years old, and but all the and the נקבות we don't focus. This is a זכר. Look at the tail with no מום. After a year already, if we are going to see like any kind of like a rip in here already considered a מום. But anyways, everything has to be under a year. There's some chicks. We've had. As you see, all the chickens are 24/7 free range. You see, they're sitting on the eggs over here. You have ducks and chickens sitting on the eggs. Everything is very natural, and they're watched by the dogs, so we don't close them in. Over here. Wow. You have a good sunset over there. 360 degrees. Beautiful, no? Beautiful. When I take out the sheep, this is where they eat. These fields over here. This is where they're eating. This is where they're growing. You also have here in Kerita the Idra Zuta and the Idra Rabba. This is the home of Rabbi Shimon Bar Yochai. This is where he lived. This neighborhood over here. Yeah.